Կը շարունակենք մեր այսօրուայ բարեւ յայտագիրը եւ ինչպէս քիչ մը առաջ ըսած էի, որ այսօր հարցազրոյցի նաեւ առիթը պիտի ունենանք եւ պիտի խօսինք Քոմենթմենթ Ժտեյտի մասին եւ ուրախութեամբ, ես մեծ ուրախութեամբ կ'ընդունիմ մեր ստուդիոներէն ներս, ուրեմն, Հոմեթմենթ Ժտեյտի վարչութեան ատենապետ եղբայր Սարգիս Գրիգորեանը եւ Հոմեթմենթ Ժտեյտի դիւանի անդամ քոյր Ովսաննա Սուքիասեանը, բարի եկած էք։ Բարի տեսանք, բարի լոյս։ Նախ մեզի համար միշտ ալ գեղեցիկ առիթ կ'ըլլայ, քոյրեր եւ եղբայրներ, երբ Հոմեթմենի ընտանիքէն անդամներ կ'ընդունինք եւ կը խօսինք իրենց ձեռնարկներուն մասին, իրենց մասնաճիւղերուն մասին, որովհետեւ գիտէք, Հոմեթմենի ընտանիքը այնքան մեծ է, որ եթէ շաբաթական դրութեամբ առիթ ընծայենք հարցազրոյցներու, չենք վերջանար, եւ այսօր ալ առիթ է խօսելու Հոմեթմենթ Ժտեյտի մասին։ Դուք, ձեզի շատ չենք տեսներ, անոր համար քիչ մը առաջ ըսի, որ կրնանք ամէն ինչի մասին խօսիլ հետերնիդ, հաւաքէն անդին, որովհետեւ ինչպէս մեր նաեւ ծանուցումներէն կը լսէք, հաւաք մը կազմակերպուած է, հիմա մանրամասնութիւններուն մասին պիտի խօսինք, բայց նաեւ պիտի խօսինք ընդհանուր Հոմեթմենթ Ժտեյտի մասին, այս տարեշրջանին ինչպէս էր եւ այլն, սկաուտական խումբերը, մարզական խումբերը, ամէն ինչը։ Առաջին անգամ ըլլալով նախ բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Բարի եկած էք։ Նախ առաջին հերթին խօսինք հաւաքին մասին, միտքը, ինչպէս, ուր, կը կարծեմ բաւական լայն է, շատ բաներու մասին պիտի խօսինք, որովհետեւ այսպիսի առիթներ միշտ ալ չէ որ կ'ըլլայ, որեւէ մէկ մասնաճիւղէ ներս, տարիներու ընթացքին կը հաւաքուիք եւ կը որոշէք եւ կ'ընէք։ Ինչպէս էր միտքը, ով յղացաւ, ինչպէս յղացաք եւ ինչ էր նպատակը։ Ուրեմն, գաղափարը յղացանք մեր վարչութեան առաջին ժողովին, երբ կը մտածէինք, որ ինչ տեսակի աշխատանք պիտի սկսինք։ Ուրեմն, ժողովին առաջարկեցինք, որ հաւաքենք այս մասնաճիւղի անդամները, բոլորս միատեղ, միասին, մէկ առաստաղի տակ եւ բոլորս միասին գեղեցիկ հանդիպում մը ունենանք։ Ուրեմն մենք հրաւիրած ենք Հոմենեթմեն Ժտեյտէ մասնաճիւղի նախկին վարչականները, նախկին սկաուտական խորհուրդի անդամները եւ նախկին խմբապետական կազմերը, անշուշտ ներկաներով, ներկայ գործօն վարչականներով, սկաուտ խորհուրդով եւ մեր յանձնախումբերով, բաւական, մեր թիւը բաւական մեծ է, մեր թիւը վաղուայ պիտի հասնի 300 հոգիի։ Ուրեմն Նախ ներողութիւն, քանի՞ տարուայ պատմութիւն ունի Հոմեթմենթ Ժտեյտը։ 52 տարուայ պատմութիւն, աւելի քան կէս տարուայ պատմութիւն ունեցող այս մասնաճիւղը, կրնաս երեւակայել, որ որչափ մեծ թիւով անդամներ եկած եւ ծառայած են մեր մասնաճիւղէն ներս։ Ցաւ սրտիս շատեր հեռացած են մահուան պատճառով, շատեր ճամբորդած են, այսինքն, բաւական մեծ էր։ Իբր, մենք կազմեցինք մեր արխիւային յանձնախումբը եւ ատոր հիման վրայ դասաւորուեցաւ մեր նոր մասնաճիւղի updated անուանացանկը եւ սկսանք հրաւիրել եւ բաւական գեղեցիկ էր եւ մեզի ընդառաջեցին եւ գաղափարը սիրեցին, որ այս տեսակի հանդիպումը պիտի ունենանք բոլորս միասին, ուրեմն վայրը Ժտեյտէի քաղաքապետութեան սրահին մէջն է, քաղաքապետարանին մէջ, ուրեմն հոս շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք մենք Ժտեյտէի քաղաքապետութեան, որ մեզի տրամադրեցին, իբր Հոմեթմեն Ժտեյտէի սկաուտներուն տրամադրեցին մեզի այս սրահը, բաւական գեղեցիկ եւ շքեղ սրահ է։ Ուրեմն մեր յայտագիրը պիտի սկսի, Ներողութիւն, յայտագրէն առաջ, այո, հարցում մէկ հատ պիտի հարցնեմ, քոյր Ովսաննա, որքան դժուար է մանրակրկիտ ձեւով աշխատիլ, որովհետեւ երբ կը խօսինք նախկիններու մասին, գացիք արդէն 50 տարի ետեւ։ Այո։ Մարդիկ կրնայ ըլլալ, մարդիկ կան, որ 52 տարի է տակաւին ողջ են, այդ օրերուն վարչականները եղած են, այսինքն երեւակայեցէք, որ մէկ հոգի նոյնիսկ անունը պէտք չէ փախի, նոյնիսկ եթէ փախի, քիչ մը, անշուշտ, վերջավորութեան երեւակայեցէք դուք ըլլաք տարիներ ծառայած եւ մէկ վայրկեան տեսնէք, որ բոլորը հրաւիրուած են եւ դուք հրաւիրուած չէք։ Որքան իրական աշխատանքը պէտք էր մանրակրկիտ ձեւով ըլլար, երկար աշխատէիք, որովհետեւ միտքը, այո, շատ միտքեր մենք կրնանք յղանալ, բայց վերջավորութեան գետնի վրայ երբեմն իսկապէս դժուարութիւններու կը հանդիպինք։ Անշուշտ դժուարութիւններ կար, դժուարութիւններ կար, բայց հոստեղ կ'ուզեմ իրաւ գնահատել մեր արխիւային յանձնախումբը, իրականի շատ հոյակապ գործ մը ըրաւ, շատ կարճ ժամանակի huge գործ մը ըրաւ, որ կրնանք ըսել, որ աս գործը պէտք էր մէկ տարի նուազագոյնը տեւէր, կրնամ ըսել, որ մի քանի ամիսէն կրցած են խոշոր data եւ մանաւանդ, որ մենք 3000-էն աւելի անուն կը խօսինք կոր, ամէն աս data-ները պատրաստել եւ մենք կարենալ ցանկ ունենալ, հետերնին կապուիլ եւ իրենց հրաւել։ Հոստեղ արխիւային անձնախումբին huge գործն էր, եւ հոս կրնանք ըսել, որ շիտակ անձերը եկած էին աշխատելու, ճիշտ գործը ըրին, եւ դժուարութիւն կար, այո, դժուարութիւնը, բայց մենք իբրեւ Հոմերդ Մենեժդեյդի միշտ դժուարութիւնը առջեւնիս շատ պարզ ձեւով պարզացուցած ենք։ Մենք միշտ կ'ըսենք, որ դժուարութիւն չունինք։ Աս գործը պիտի ընենք եւ իսկապէս կը յաջողինք, քան որ ատ է մեր թարկեթը, գործը ընելն է։ Առջեւնիս դժուարութիւնը մենք չենք գործածեր, միտքերնէս դուրս կանենք։ Աս գործը ունինք, ասի պիտի ընենք։ Չէ՞, եղբայր Սաքո։ Եղբայր Սաքո, հարցումս նաեւ հետեւեալն է, հրաւերը միայն ուղղուած է վարչական անդամներու կամ նախկին սկաուտ խորհուրդ եւ այլն, ոչ ընդհանուր անդամական շարքերու, որովհետեւ կը խօսինք 3-4 հազար անուններու մասին, եթէ այդչափ խորին պիտի մտնէինք, ուրեմն մենք ուզեցինք առաջին հանգրուանով այս ձեւով սկսիլ՝ վարչութիւն, սկաուտ խորհուրդ եւ խմբապետական կազմ։ Այսինքն պատասխանատու դիրքեր, ճիշտ, ստանձնող անձեր։ Ճիշտ։ Հետագային արդէն սկաուտները իրենք յայտագիր մը ունին, որ հրաւիրեն նախկին սկաուտ եղածները եւ նոյնպէս մարզիկները տարբեր երեկոներով, որովհետեւ թիւը բաւական մեծ պիտի ըլլար եւ նախընտրելի էր, որ իբր առաջին գործ այս ձեւով ուզեցինք սկսիլ։ Շարունակենք, կը խօսէինք երեկոյի մասին, խօսեցանք սրահի մասին, տեղի մասին, եւ պիտի անցնէիր, կարծեմ, յայտագրին։ Ի՞նչ կ'ընդգրկէ մեր յայտագիրը։ Ուրեմն, մեր յայտագիրը կ'ընդգրկէ պաշտօնական նախ ընդունելութիւն, ունինք ընթրիք, եւ որմէ ետք մենք ունինք երեք երգիչներ, որոնք աշուղական, գաւառական եւ ետքը ճոխ երգերով պիտի ճոխացնեն մեր մթնոլորտը։ Եւ բոլորս միասին, ամենակարեւորը, reunion, երբ որ կ'ըսենք reunion, բոլորս պիտի հաւաքուինք, նպատակը որ բոլորս միասին ըլլանք, քով քովի ըլլանք, այսինքն նպատակը երգիչը չէ այդ օրը, այլ նպատակը մեր սեղանէն ելլել եւ երթալ քովի սեղանին քով, բարեւել, խօսիլ, եթէ նեղուած սրտեր կայ, մաքրենք եւ միանալ, եւ մարդիկ եթէ տարիներէ իրար չեն տեսած, այս մէկը ամենագեղեցիկ առիթն է Հոմենըթմենին մէջ, որ այս բոլորը գրեթէ իրարու Հոմենըթմենի միջոցով է որ ծանօթացան, բոլորը ետ միանան, ետ Հոմենըթմենի անունին տակ։ Եղբայր Սաքո, մէկ հատ նաեւ յիշեցուր մեզի Հոմեթմեն Ժտեյդի տարածաշրջանը, որովհետեւ երբ Ժտեյդի կը խօսինք, Ժտեյդին չէ միայն, գիտեմ որ տարածաշրջանը Ժտեյդի պարագային բաւական մեծ է, կը սկսի Մար Յուսեֆի շրջանէն, ինչ որ գիտեմ։ Ուրեմն կը սկսինք մենք Ամանոսի շրջանէն, ուղղուելով Մար Յուսեֆ, Հանքաշ, Նիու Ժտեյդէ, Նահր էլ Մոթ, մինչեւ հասնելով Զելայի սահմանները։ Երեկոյին մասին նաեւ եկուր յիշեցնենք, որ ովքեր պիտի ըլլան ներկայ, որքան հիւրեր ունիք, տարբեր հիւրեր, որոնք նաեւ ձեզի հովանաւորներ են, ինչ որքան կարեւոր է նաեւ այս օրերուն հովանաւորներ ունենաք, դէմքեր, որոնք նախ ձեր կողքին ըլլան, ոչ միայն նիւթական, երբեմն նիւթականի մասին կը խօսինք, բայց նաեւ կը խօսինք այդ նեցուկ կանգնող անձերուն մասին, որոնք ձեր հետ, դուք երկու տարուայ վարչութիւն էք։ Մէկ տարուայ։ Մէկ տարուայ։ Մէկ տարուայ վարչութիւններու կողքին կ'ըլլան, գիտէք, տարիներու ընթացքին կը սկսի ձեր վարչութեամբ եւ կը շարունակուի ձեզմէ առաջ եկող վարչութիւններով, ովքեր կան, որ պիտի գան, ներկայ պիտի ըլլան, եւ կ'ուզէք դուք յիշել այս անունները անպայման։ Ամենաառաջին հերթին ներկայ պիտի ըլլայ վստահ Հոմենեթմենի Լիբանանի շրջանային վարչութիւնը, եւ մենք մեր բարեւները կ'ուղարկենք մեր շատ սիրելի Հոմենեթմեն Լիբանանի շրջանային վարչութեան, որոնք միշտ նեցուկ կանգնած են Ժտեյդի մասնաճյուղի վերելքին։ Ներկայ պիտի ըլլայ նաեւ Ժտեյդէի շրջանի քաղաքապետ պարոն փաստաբան Օղս Պախոսը, ինչպէս նաեւ Ժտեյդէի քաղաքապետական խորհուրդը, հոս կ'ուզենք նորեւ մեր բարեւները ուղարկել ընկեր Ռաֆի Մեսրոպեանին, որ բաւական մեծ օժանդակութիւն ըրաւ մեզի այս սրահին գծով։ Մեզի հետ ներկայ պիտի ըլլան նաեւ մեր շրջանի զոյգ կոմիտէութիւնները, Հոհիթայի Սողոմոն Թէհլիրեան կոմիտէութիւնը եւ Հոհիթայի Գարեգին Նժդեհ կոմիտէութիւնները։ Եւ մեր Հոմենթմեն Ժտեյդի մասնաճյուղի, ինչպէս ըսի, վարչութեան ատենապետները եւ Բա չեմ գիտեր, մենք ծանուցումը կանցնենք, բայց աս մէկը հրաւեր է, թէ նաեւ ժողովուրդի բաց, ասենք, տոմսերու հետ կապուած բան մըն ալ կայ։ Թէ այս մէկը գոց ձեռնարկ է, գոց ձեռնարկ է, չէ, գոց ձեռնարկ է, ներկաները պիտի ըլլան միմիայն Հոմենթմեն Ժտեյդի նախկին եւ ներկայ պատասխանատու ընկեր, քոյրեր, եղբայրներ, մեր լեզուիս ընկեր, ընկերուհին վարժուած է, քոյր եւ եղբայրները բոլորը, անոր համար անոնք, որոնք հրաւեր չեն ստացած, չեմ գիտեր եթէ կան անուններ, որ մրցած է, խօսեցէք մասնաճյուղին հետ։ Չեմ կարծեր, սիրելի։ Անուններ չեմ կարծեր վրձած է, ինչ որ արխիվայինը փոխանցեց, որ մենք ունինք ցանկը, մենք կրցածնիս չափ բոլորնին կապուեցանք հետերնին։ Բայց դժբախտաբար ճամբորդող կայ, մահ ունէինք։ Անշուշտ մերժողներ ալ եղաւ, զանազան պատճառներով, բայց մեծամասնութիւնը շատ ուրախ էր, շատ գոհ էր, որ տարիներ յետոյ ետ աս հաւաքը իրար պիտի միանան։ Կրնանք ըսել 98 առ 100-ը մեզի արդէն շատ պոզիտիվ ձեւով էր մօտեցումը։ Շատ սիրով ընդառաջեցին։ Այո։ Վարձքերնիդ կատար նախ այս հաւաքի գծով, բայց անցնինք նաեւ խօսինք Հոմեթմէ Նժդեհի մասին, ինչպէս ըսի քիչ մը առաջ, որովհետեւ միշտ առիթը չենք ունենար եւ խօսելու, լաւ առիթ է, որ խօսինք նաեւ մասնաճիւղի մասին։ Նախ տարեշրջանին ինչպէս սկսաք, ըլլայ սկաուտական, ըլլայ տարբեր ձեր յանձնախումբերու հետ կապուած, ես միշտ կը տեսնեմ նաեւ ձեր ընկերային յանձնախումբը բաւական աշխոյժ է իր ձեռնարկներով, ընկերային յանձնախումբը աշխոյժ պէտք է ըլլայ իր ձեռնարկներով արդէն, բայց գիտեմ միշտ կը լսեմ, որովհետեւ ես շրջանի մօտակայ ընկերներէն եմ։ Մէկ հատ խօսինք նախ սկաուտական շարժումին մասին ձեր շրջանէն ներս, անշուշտ ձեր տարեշրջանի սկիզբը, ինչպէս աւարտեցինք, եւ եթէ բաներ կայ, մանրամասնութիւններ կայ, հրամմեցէք։ Ուրեմն սկաուտական գետնի վրայ արդէն սկաուտութիւնը կը շարունակէ իր սկաուտական աշխատանքները, անշուշտ ունինք մենք մեր սկաուտական խորհուրդի ինը հոգինոց կազմը, եւ ունինք բոլոր խումբերէն՝ Մոկլիկ, Այլիկ, Արծուիկ, Արի, Արենուշ, Երէց եւ Պարմանուհի, բոլոր խումբերը իրենց խիտ շարքերով կը շարունակեն իրենց սկաուտական աշխատանքները, դասընթացները, սեմինարները, բաւական շատ աշխոյժ վիճակի մէջ են։ Կեդրոն ունենալով, կեդրոն ունենալով Աբրահամ Աշճեան կեդրոնը եւ Նահր էլ Մոտի Անի ակումբը եւ Մար Յուսէֆի Արցախ ակումբը։ Ուրեմն այս երեք տեղերը կը գործածենք զանազան աշխատանքներու, կիրակի օրերը փակը կը գործածենք Աբրահամ Աշճեանը, սակայն դասախօսութիւններ, հիւրեր եւ այլն կ'ընդունինք Արցախ ակումբէն ներս կամ Նահր էլ Մոտի Անի ակումբէն ներս։ Գալով վարչական բաժնին, մենք ունինք հինգ յանձնախումբեր, ինչպէս հինգ ընկերայինը, որ ինչպէս իսկ բաւական աշխոյժ են իրենց լեցուն տարեկան ծրագրով։ Ունինք քարոզչական յանձնախումբը, որ արդէն վաղուայ մեր յայտագիրը կազմակերպութեամբ մեր քարոզչական յանձնախումբին է։ Ունինք social media-ի յանձնախումբը, որ բաւական աշխոյժ յանձնախումբ են, ստանձնած են մասնաճիւղին Facebook-ի եւ Instagram-ի զոյգ էջերը եւ բաւական փորձառու անձեր։ Նոյն խմբակն էր, որ կը պատրաստէին վիդեոները տողանցքի շրջանին։ Ճիշդ։ Շատ գեղեցիկ վիդեոներ կան։ Ճիշդ։ Եղբայր քոյրերուն կը ներէք։ Եղբայր քոյրերուն ըսէք, որ իսկապէս մեծ աշխատանք էր, մանաւանդ տողանցքի այդ պատրաստութեան շաբաթը եւ անկէ վերջ փառատօնի վիդեոները, որ մեզի կը տեղադրէին եւ մենք ալ կը հետեւէինք, մենք հոն չենք, կը կարծեմ, որ ասիկա ամենագեղեցիկ յանձնախումբը պէտք է ըլլայ եւ քիչ մըն ալ հիւանդագին պէտք է ըլլայ բոլոր մասնաճիւղերու մէջ, որովհետեւ իսկապէս ամէն մարդ ամէն տեղ չէ, քիչ մը առաջ նաեւ ճամբորդողներու մասին խօսեցաք, որ ձեր մասնաճիւղէն եթէ քիչ են, ուրիշ մասնաճիւղեր կրնան շատ աւելի մեծ ըլլալ թիւերը, ներողութիւն, եւ կրնան գոնէ հետեւիլ իրենց մասնաճիւղերու աշխատանքներուն, հիմա գրեթէ գիտեմ Հոմեթմենի բոլոր մասնաճիւղերը ունին, եւ կարեւոր է որ ունենան, այսօր միակ մեր կապը social media-ն է, ուզենք կամ չուզենք, այդ մէկն է, անոր համար քաջալերեմ նաեւ ձեր այս յանձնախումբը։ Իմ կողմէս բարեւներս ուղարկէ, չեմ գիտեր ով են, պատասխան, որովհետեւ իսկապէս շատ գեղեցիկ վիդեոներ կը պատրաստէին։ Ճիշդ։ Ուրեմն շարունակենք, մենք ունենք արխիւային յանձնախումբը, այս յանձնախումբը, նորէն ըսեմ, շատ կարճ շրջանի մէջ շատ մեծ աշխատանք, ես չգիտցայ, որ աշխատանքը ասչափ մեծ պիտի ըլլայ, սակայն կրցանք գլուխ ելլել, ըսեմ, եւ երեք ամսուայ մէջ այս մասնաճիւղին բոլոր արխիւները անցնեն database-ի, գիտես, թուղթերուն վրայէն վերցնենք եւ անցնենք այլեւս computer-ի մէջ եւ յատուկ ֆայլերու մէջ, որպէսզի միշտ ապահով մնան։ Նոյնիսկ մասնաճիւղի նկարները, գիտես, ժամանակին, Վարդան, կը գործածէինք մենք ալբումներ, այսօր բոլոր scan եղան եւ անցան յատուկ hard disk-ի վրայ, որպէսզի ատոնք պահենք, թուայնացումը կը կարծեմ, այո, թուայնացումը։ Վաղը նոյնպէս ինչու չէ կրնաք website մը ընել, անոնք, որոնք Արդէն կ'աշխատցուի պատրաստուի կոր, ատոր վրայ։ Գալով մեր հինգերորդ յանձնախումբը մեր մարզական յանձնախումբն է, որ ունինք երեք տարբեր բաժիններ՝ փինկ-պոնգը, ճատրակը եւ բասկետբոլը, բաւական աշխոյժ են, ուրեմն մենք առաջինը սկսանք մեր ճատրակի մրցաշարքով մօտաւոր մէկ ամիս առաջ, կիրակի օրը մենք ունինք մենք փինկ-պոնգի մրցաշարք մը Արցախի ակումբ, Հոյթ Արցախ ակումբէն ներս, որ կրնան մասնակցիլ Արցախ ակումբը, որ կը գտնուի Մար Յուսէֆ։ Մար Յուսէֆ, Մար Յուսէֆի ակումբը։ Ուրեմն այս յանձնախումբի այս կազմակերպութիւնը փինկ-պոնկն է եւ յաջորդ հետագային պիտի ունենանք բասկետի մրցաշարք մը, երեք բաժիններով։ Բասկետի պարագային երկու խումբ կայ, գիտեմ որ աղջիկները ունիք։ Այո։ Եւ տղոց խումբ ալ։ Այո, այո։ Ես աղջիկներուն կը հետեւիմ, որովհետեւ նաեւ քրոջս աղջիկը տարի մը առաջ նաեւ այդ խումբէն փորձ կ'ընէր։ Վարձքերնիդ կատար, ես կարեւորագոյն հարցումը, ետ վերադառնալով շաբաթ օրուայ երեկոյի մասին, նպատակը ի՞նչ է այս, կարծեմ որ նպատակ մը ունէիք, որ կ'ուզէիք հասնիլ, ի՞նչ էր նպատակը այս երեկոյին։ Ուրեմն նպատակը, ինչպէս ըսի, համախմբենք բոլորը։ Նպատակը ոչ շահ ընել էր, այսինքն եթէ շահ պիտի ընէինք մենք, օրինակ, դրամով քարտ պէտք է ծախէինք։ So, բաց հրաւէր էր, եւ աւելի գեղեցիկ բաժինը զոյգերով հրաւէր էր, այսինքն ով որ վարչական մը, խորհրդի անդամ մը պիտի գայ, որ տարիներ առաջ ինքը կրնայ ըլլալ ամուրի էր այդ տարիներուն եւ հիմա զոյգ ունի, ինքը զոյգով հրաւիրուած է։ Եւ որպէսզի բոլորը, նորէն կ'ըսեմ, մէկ նպատակի տակ կարենանք համախմբել Հոմենեթմենի Ժտեյտէի մասնաճիւղի ընտանիքը։ Գիտես, Վարդան, երբ որ այսպէս ներկայ պիտի ըլլան վաղը, այսպէս ետ պիտի ներշնչուին Հոմենեթմենը, կրնայ ըլլալ տարիներէ ի վեր հեռու մնացած են, կրնայ ըլլալ գան ըսեն, որ ես ձեզի կրնամ social media-ի վրայ բան մը օգնել, կրնանք այս անձերը գան ետ մեր յանձնախումբերուն միանալ, որչափ որ կրնան օժանդակել, որչափ որ կրնայ ըլլալ մէկը այսօր գործի պայմաններով կրնայ 10 առ 100 օժանդակել, 10-ը քեզմէ եւ 10-ը միւսմէ կ'ըլլայ 20 եւ այսպէսով կրնանք աւելի օգտակար դարձած ըլլալ մասնաճիւղին։ Կը կարծեմ, որ ամէն ինչ ալ միշտ նիւթականը չէ, ինչպէս որ եղբայրս Սագոն ըսաւ, միշտ նիւթականը չէ, կրնան իրենց աշխատանքով, իրենց նեցուկ կանգնելով, ձեր կողքին ըլլալով երբեմն, որովհետեւ իսկապէս այս օրերուն, երբ կը տեսնենք որքան մեծ թիւով ճամբորդողներու մասին խօսեցար քիչ մը առաջ, այնքան ուզենք կամ չուզենք, այս է իրականութիւնը։ Մեր երիտասարդութիւնը մանաւանդ վերջին տարիներուն, կորոնայէն առաջ եւ վերջ, մեծ թիւով երիտասարդներ գաղթեցին, նաեւ մեր մասնաճիւղերը, ուզենք կամ չուզենք, երիտասարդութեան պակասը կ'ունենան օրէ օր։ Եւ նաեւ այսօրուայ մեր կեանքի ընթացքին social media-ն է, ուրիշ զբաղումներ է, նաեւ կը պահեն երիտասարդութիւնը հեռու, բայց երբ կը տեսնենք իսկապէս մեր մասնաճիւղերը, Հոմենթմենի տարբեր յանձնախումբերը այսքան մեծ թիւով անդամներ ունի, մանաւանդ երիտասարդ անդամներ ունի։ Արդու գիտէք, կը խօսէինք ես եւ Մարիան, երէկ Հոմենթմեն Պուրճ Համուտի ձեռնարկը կար, Արտեմ Վալտերի։ Երէկ վիդեոները կը դիտէի, ներկայ չէի եղած, վիդեոները կը դիտէի, երեք քառորդ երիտասարդներ էին։ Հիմա ունկնդիր մը գրեց, որ բարեկամս էր, ըսաւ, որ ուրեմն մեծերը այդքան ալ բան չեն, եթէ կան, ըսի որ մեծերը արդէն կային, որ որեւէ մէկ ատեն եղած են մեծերը, բայց այսօր երբ կը տեսնես երիտասարդութիւնը խմբուած Հոմենթմենի շուրջ, երբեմն խմբուած մշակութային մեր համերգներուն շուրջ, շատ աւելի քեզի կը ոգեւորէ, որ դուն աւելին ընես։ Հիմա դուն պիտի մտածես աս քայլէդ ետ ուրիշ բան մը ընել, որովհետեւ 200 անդամ ունէիր, այսօր ունեցար 220, 250, 300, պարտաւորութիւն կը տրուի, չէ՞ վրայ։ Հոմենթմեն Պուրճ Համուտին վրայ կը կարծեմ պարտաւորութիւն տրուեցաւ, որ յաջորդին ուրիշ երիտասարդական բան մը ունի, որովհետեւ տեսան երէկ որքան մեծ էր թիւը երիտասարդութեան այս ձեռնարկին։ Նոյնպէս է մեր բոլոր կառոյցները։ Շիտակ եմ։ Անշուշտ, անշուշտ, անշուշտ։ Կան որ միշտ դուն քեզի competition-ի տակ կը դնես, ասի էլի յաջողեցայ, յաջորդը աւելի յաջող պիտի ընեմ։ Չես կրնար ետեւ երթալ։ Դուն քեզի competition-ի վերաբերեալ աւելի competitive կ'ըլլաս, որ դէպի առջեւ երթաս։ Եւ եթէ նկատի առիք մեր բոլոր ձեռնարկները, որ այսօր գոնէ 3 տարի է կ'աշխատինք, միշտ կը փորձենք մեր ըրածէն աւելի լաւը ընել։ Եւ եկողը կը սպասէ, անցեալ անգամ այսպէս էր, եւ կ'ըսեն՝ այս անգամ ալ աւելի լաւը ըրած էք, ալ աւելի մեծը ըրած էք։ Ուրեմն, աս է յաջողութեան աւելի քալելու ճամբան, աստիճանները մէկ առ մէկ պիտի ելլենք։ Ես միայն թէ մէկ բան մը կ'ուզեմ աւելցնել, եւ որ մենք նպատակի համար հարցուցիք վաղուայ ռեունիոնը, մենք միշտ առջեւնիս կը դրած ենք եւ կ'ըսենք՝ նախկինները չըլլան նէ, ներկայ մենք չիկանք, ապագայ չիկայ։ So մեր դերը որ ներկայ ենք, նախկիններուն պատուենք, յարգենք, իրենց գաղափարը ետ առնենք, որ մենք հիմն ենք, մէջտեղն ենք, որ մեզմէ յետոյ ապագան եկողը, եկող երիտասարդութիւնը մեր քայլերը շարունակէ։ So միշտ անցեալը եւ ապագան իրարու հետ կապ ունի, մենք ալ մէջտեղն ենք։ Նաեւ կարեւոր է, կը կարծեմ, շնորհակալութիւն յայտնենք ատենէ ատեն գոնէ այդ բոլոր եղբայր քոյրերուն, որոնք տարիներու ընթացքին, որովհետեւ մեր կառոյցներու մէջ բոլորը մենք գիտենք, որ սիրայօժար, volunteer, ինչպէս որ կ'ըսէք, աշխատանք է, որ երբեմն ընտանիքներ կը ձգեն, ժամանակը գործ կը ձգուի եւ կը վազենք մենք մեր ազգային գործերուն ետեւէն։ Իսկապէս ատենէ ատեն շնորհակալութիւն յայտնելն ալ կարեւոր է։ Գիտես, Վարդան, այսօր երբ որ մասնաճիւղը, որ 52 տարիներ շարունակ իր դուռերը բաց ձգած է, օրին մէկը այս մասնաճիւղը չէ գոցուած։ 52 տարի այս մասնաճիւղը պահելը, այսինքն վարչականներ, խորհուրդներ, անդամներ, սկաուտներ պահած են, եկած եւ աշխատած են։ Այսօր միայն, այսօր, այո, մենք այսօր, այս տարի վարչութիւն ենք, բայց մեզմէ առաջ եկող վարչականները իրենք բաւական մեծ գործ տարած են, որ այս մասնաճիւղը շարունակուի, եւ մենք ալ մեր պարտականութիւնն է սորվեցնել մեր անդամներուն, որպէսզի մի քանի տարի վերջ արդէն իրենք են, որ պիտի գան եւ մեր տեղը առնեն, եւ այսպէսով շարունակական աշխատանքը կը շարունակուի, եւ լիայոյս ենք, որ հասնենք 100-ամեակին։ Տես, ես միշտ կ'ըսեմ, որ որքան երախտապարտ պէտք է ըլլանք մեր հիներուն, որովհետեւ բաներ պատրաստած են, որ մենք այսօր եթէ ուզենք, չենք կրնար։ Օրինակ մը տամ, Տէր Մելքոնեան թատերասրահ։ Այսօր որքան դժուար է թատերասրահ շինելը։ Ճիշդ։ Այդ օրերուն այդ, չեմ գիտեր, ունեցած են այդ միտքը եւ կարողութիւնները եւ վազվզած են եւ կարողացած են Տէր Մելքոնեան, որ մենք այսօր բոլորս 50-60 տարիէն աւելի, բոլորս մենք հոն ենք, գաղութը բոլոր։ Ճիշդ։ Ոչ թէ միայն մեր կառոյցները, գաղութը բոլոր գրեթէ հոն է։ Այսինքն, ձեր կեդրոնները, Արցախ ակումբը ըսիր, Անի ակումբը ըսիր, գիտես, Գարեգին Նժդեհ ակումբը, այս բոլորը մեր հիներն են, որ պատրաստած են, եւ մենք այսօր մենք եկած, իրենք իրենց պատրաստածը կ'օգտագործենք։ Իսկապէս շատ գեղեցիկ քայլ է, ձեզի յաջողութիւն, չեմ գիտեր, եթէ բան մը մոռցանք աւելցնելու, եթէ ունիք աւելցնելիք։ Շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք բոլոր այն բարերարներուն, իրապէս հսկայական աշխատանք է եւ հսկայական ծախս է, եւ այս մեր բարերարներն են, որ մեր վաղուայ ձեռնարկը հովանաւորեցին եւ ծախսերու բաժինը հոգացին։ Մենք ունենք աւելի քան 45 կամ 50 հաստատութիւններ, որոնք մեր կողքին կեցան, եւ վաղը մենք գրքոյկ մը պատրաստած ենք յատուկ իրենց անուններով, որպէսզի ներկաներուն բաժնենք եւ ցոյց տանք։ Կ'ուզեմ յատուկ շնորհակալութիւն յայտնել Orchid Flowers հաստատութեան, որ բոլոր մեր սրահին զարդարանքը ստանձնած է։ Շնորհակալութիւն Ֆարուժը Շեմսին, Միա Catering-ին, Դաւիթ Օհաննէսեանին lighting-ի բաժինով մեզի բոլոր նուէր ըրած է, Խաչիկ Աւետիքեանին photo, video, երգիչներուն անուն պիտի չտամ, որպէսզի անակնկալ պիտի ձգեմ մահուան։ Շնորհակալ ենք իրենց երեքին եւ շնորհակալութիւն այն բոլորին, որ ձեռք ձեռքի տուինք։ Շնորհակալութիւն իմ վարչութեան կազմի, սկաուտ խորհուրդին, յանձնախումբերուն, որ վաղը բոլորը իբր պրոտոկոլ յանձնախումբ պիտի աշխատինք միասին ձեռք ձեռքի տալով եւ այսպէսով յաջողցնենք։ Գիտես, Վարդան, աղուորը ինչ է Հոմենեթմենը Ժտեյդի մէջը, որ մենք երկու տարի խորհուրդ էինք, այս տարի վարչութիւն ենք, մենք միշտ երբ որ գաղափար մը ունինք, այդ գաղափարը յաջողեցնելու համար միշտ ձեռք ձեռքի տուած ենք։ Միշտ, միշտ, միշտ։ Եւ մեծէն պզտիկ Միասնությունը զօրութիւն է, չէ՞։ Միասնություն է, եւ միշտ մենք, ասի մեր ատենապետը, եւ մենք ինքը, ես միշտ կ'ըսեմ, դուն առջեւն ես, մենք ետեւդ ենք, մէկ ձեռք չի ծափեր, երկու ձեռք կը ծափէ, ուր մնայ ոչ մի քանի ձեռք, այդ ձայնը արձագանք կու գայ եւ աւելի կը հասցնէ։ Ասէ Հոմենեթմենը Ժտեյդին, ասէ Հոմենեթմենը Ժտեյդին վարչութիւնը, խորհուրդը, խմբապետական կազմը, բոլորովին մէկ ձեռք ենք։ Վարձքերնիդ կատար եւ յաջողութիւն։ Ռադիոկայանը, Վանայ Ձայնը ձեր տունն է։ Մենք նաեւ ձեր հաջորդ, բարի եկաք, ընդունելութեան եւ ձեզի հաջորդ նաեւ ձեր ձեռնարկներուն նաեւ պատրաստ ենք, ըլլայ մեր ծանուցումներով, ըլլայ ձեր ներկայությամբ, ուրախութեամբ նաեւ կ'ընդունինք ձեզի։ Յաջողութիւն անգամ մը եւս, երկուշաբթի վստահաբար արձագանքները առնելու կը սկսինք։ Կիրակի Մոնտիալի օրը, երկուշաբթի կը սկսինք արձագանքները առնել։ Thank you, thank you շատ, վարձքերնիդ կատար։ Ուրեմն, մեր հետն էին Հոմեթմենը Ժտեյդի վարչութեան ատենապետ եղբայր Սարգիս Գրիգորեանը եւ Հոմեթմենը Ժտեյդի դիւանի անդամ քոյր Օվսաննա Սուքիասեանը։ Խօսեցանք վաղուայ իրենց ձեռնարկի մասին, խօսեցանք ընդհանրապէս Հոմեթմենը Ժտեյդի մասին։ Շնորհակալութիւն ձեր ներկայութեան, սիրելի ունկնդիրներ, շնորհակալութիւն նաեւ ձեզի։ Մենք ձեր հետն ենք կէսօրէ վերջ, ես կը վերադառնամ ժամը 5-ին եւ 5:30-ին։ Մարինէ, շնորհակալութիւն եւ ցտեսութիւն։